Ailagdung. Ailagdung, aidung. Takam Mog Riang open sopé ngo silo finally gídung Nodola dolu sé, odokké so édé oko okolokké silo Mog Riang open sém patidun, okolok tani gíkum sugela. So Mog Riang open sém ila doji ngo silo buluk kolok tatke sé Nodola sok Mog Riang open no. Odokké supak kaké kolok tatpoyé, kaké oko okolokké sé nolu gíkum sula noluk Mog Riang open sém patidun? Ngolukké supak Upper Assam émpé Lakhimpur jila sokké Upper Top, édéko ngolukké Mog Riang, oko oko jilal duné, édé appí dé gíkum sugel patidung. Dhemaji, Dhakuakhana, up to ngolukké Sadiya tokké, sé ইয়াত donation আছে, আৰু appíng ngolu gíkum sugel patidung. Acha. Mog Riang open sé édíko bosor ki kaba nolukké pruk, nolu édíko supak lopé siglen tokun, nolukké okkai sé Mog Riang open sém? Édíkopé siglen tokun supak nolu? Ngolu supak Mog Riang émna ngolu যিসকল মানুহক lékopé ngolu uromém bibosula duna. Jomuk kotokké ngolu lékopé uromém bibosula dung. Jomuk tatokké dindo ngolu Mog Riang émna Ahom Rajya upadhi ém bitomdak. Odokké silopé ngolum réngamé Mog Riang émna ngolum kindak. Édémpilai odokké ngolu Jomuk tatokké ommang édíko dungana. Édé appí dé gíkum sugela silo ngolu Mog Riang open kébangko ngolu supak prothom tribarkhik odhibeshon dém ngolu silo Dola so Jomuk tatokké sé jonmo kowai émdak, édémpila sém Jomuk tato namot ngolu bím আমি nok সমন্বয় ক্ষেত্ৰতো দিছোঁ, গতিকে Jomuk tato namot আমি পাতিছোঁ। Open sok ba sokképé smriti gronthoko ngolu lalentak. Smriti gronthoko lalentak, odokké ngoluk Jomuk kotok édíko poriyal dun. Édém bulum sin ngolu বংশাৱলী প্ৰস্তুত কৰা হৈছে। আজিৰ পৰা 2 মাহৰ আগৰ যিটো 3 মাহৰ আগৰ ল'ৰা ছোৱালীলৈকে ngoluk édé বংশাৱলী do নাম সোমাইছে। Édémpé bona. So, odokké Dokua tok kémdak, Dokua tok, bík poriyal dok sin ajjoko doyingko kinpol. Tato nok amin dém lubi sute, ngoluk Mising réngam ajjoko. Ngok aminém Monikanto Pegu émtak, ngok dolungé Soronchuk Medhisuti. Acha. Mo Dhakuakhana, mohkuma Dhakuakhana. Open sopé gíla kapé mésudan no, nolukké aíké poriyal taniyém ríksulangkula no kapé mésudan ajjoko? Ngo supak, sé ngolukké Sadiya tokké Buruli bopé. Ngolukké taniyé dung Mog Riang Pegu. Ngolu édé appí dém gokkum sugekula. Silo so lékopé ngolu kangkin kébang. Tribarkhik odhibeshon sé mila ngolu appíngé lékoying kangkíkumanam bírrang, ané abu, bírmé, édém bulum silo kangkin sulangkula ngolu airupé mépoko kadung. Kangkin subek langkula. Sir, ailagdung. Ailagdung, aidung. Aidung, aidung. So, open sopé gíla kapé mésudan no? So, open sopé gíla airupé mépodung. Nolum akonem appíng ríksudu to. Réngam ríksudung. Aipé mépodung. So, nokké stage program done, sir? Stage show তেনেকে ঠিক তেনেকে নাই আৰু gídubon na. হয়তো গুচা দিব পাৰে, ঠিক নাই। Sir, odokké nok preparation so anu project okko okko solil nokké? Anu project alag lo bojeko kadung. Odokké বৰ্তমান shooting চলি আছে। RR Filmsৰ bannerত নিষেক চলি আছে, shooting চলি আছে। Ajjoko luda nam. Sir, odokké ngok Sírsang Yame channel sok bikhoy ajjoko Mising réngam lukan biteng no. Sírsang Yame channel, YouTube channel sém appíngé aya bilang. Séko séko kala duji, like comment ko ibilang, share ko ibilang. Odokké sékai anupé iya sé channel sopé gíla dumílo, subscribe ko ibilang. Tate bík asin manam dé, bí আগলৈ যাওক, nolu ngoluk appíngké ayang kokki bík channel sé আৰু আগলৈ যাব লাগে। Ailagdung. Ngo Barpeta dudak. Guwahati মানে বৰপেটা আৰু বৰপেটা ডিষ্ট্ৰিক্টত থাকোঁ। Odok এইকেইদিন ngo gílangkul duna baru kumsé. Dolung sé. Odok sé Pegu, ki, Gupit Pegu open so na, ngolu longkobosin léko gíka, chorus practice কৰাইছিলোঁ আমি। Odok siyumké program so ajon arum kídé gídung, ভাইকণহঁতে আহিছে, বোলো mandung. Odok Jiten kaiké program dung émna. Mane gídubona kangkolo. Kintu aipé ngokké kamang baru, ngokké kamang. Just ngokké project supak gan andiko moldung. ঐনিতম আৰু মডাৰ্ণ ছং দুটা বনাই আছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ মানে lígang August so release পাম না। Ngok moponam dém na. Crazy motoné, crazy motoné, nokké yadé, nokké kangkandé, oya. Thank you. Asin asagém saglíkdung, odokké ngo bím leko interview la:pamang, ngo talang Borpeta duram na ngo khobor panam ko ki interview dém la:tomang. Ekdin akon kaima interview la, ngoluk hombondho dé bulu lang ngolu eke poriyalok tani-é, ngolu Jengraimukh Kumarbari kaima, odokké so kai, Sisang Yames channel so, Ngo kumríksudung. No dolung okolo wan? Ngom oko dolu dé Majuli Gormur Sitadar suk, odokké ngo amilok idung Jorhat, odokké dudak Jengraimukh. Jengraimukh. Jengraimukh to dudak. Jengraimukh to dudak. Jengraimukh to dudak. No okai service? Ngo service imang, ngo tani dé service idak. Bí CO video idak, odokké ngo culture line sok idak bona. Nitom modak, odokké চিনেমা জগততো সোমাইছোঁ এই বৰ্ষত। 2022 বৰ্ষত মই চিনেমা জগতত সোমালোঁ। Léné Mising চিনেমাত প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে অকণমান অভিনয় কৰিলোঁ। Odokké Ayang Okum, Ringo émna full movie তিনিখনত কৰিলোঁ। Odokké nom toyal dung. Aman আৰু ভিডিঅ' ছং এটাতো টাকাৰ পাতিৰৰ এটা ছং এতিয়া নতুন ৰিলিজ হ'ব। বাবা দলে আৰু ৰাজকুমাৰ কাই, ngolu একেলগে কৰিছোঁ। এইটো 31 তাৰিখে ৰিলিজ হ'ব, গতিকে nolu সকলোৱে চাব। Odokké ngokké ভাইকন মাজুলী আৰু মোৰ এটা নতুন গান ৰিলিজ হৈছে। গানটো কামিনা ছিজন। গতিকে সকলোৱে এইটো ৰুবি কামান অফিচিয়েল ইউটিউব চেনেলত পাব, গতিকে চাৰ্চ কৰি চাব আৰু। আৰু জমিন মিলি আৰু ngokké নতুনকৈ Dopit émna modern song ako release é. Already গান dém পালোঁ, কিন্তু ৰিলিজ কৰা হোৱা নাই, কৰিম আৰু। Acha, odokké aru new project gerla dung ai, odokké aru no kapé bosen cinema jogot sokko gerla? মইতোতো কালচাৰৰ মানুহে, গতিকে বহুত ভাল লাগিছে। Odokké aru paipa mépodak. গতিকে ngo nitomé moludak আৰু চিনেমা জগতো gerla, গতিকে প্ৰফেচনেলি হিচাপে লোৱা নাই যদিও মানে gíla aipé médak, গতিকে gídu bona আৰু। Odokké bai mé léko ayopé, ngoluk interview laiko, odokké bai ngok channel sok ajjoko Mising régam lukan bitai. Nok channel lok amin okko? Sisang Yame Official. আচ্ছা, Sisang Yame Official sok ngokké jimankhini ngokké subscriber ase, ngokké ajon arum duné, kangkiné duné, appíng dé Sisang Yame Official YouTube channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. ধন্যবাদ। Thank you.